Karai Kasang a chyeju hpe n shakawn ai nan n nga lu ai law, kanu kawa ni e. Ya dai na bai anhte hkrum ai ga rai sai. Mungkan ntsa kaw nga pra taw nga hkying aten ladaw hta, yup rawt wa kaw nna, Madu hte seng ai bungli galaw ai wa, bungli shuk ai wa, ya dai ni mungkan ntsa kaw manu n dan ai hku na asak hkrung ai ni mung law law, manu dan ai hku na asak hkrung ai ni mung law law, rai gaw, dai manu dan ai n dan ai ngu hta, Karai Kasang bai manu shadan ya gaw, shi bang ya ai asak wenyi re ngu hpe kanu kawa ni anhte yawng chye. Masha langai mi gaw asak wenyi pru mat wa sai nga kaw na gaw, masha n mai nga masai. Masha chyasi, ndai hku na me, ta kaw tawn da baw mung n rai. Daw lup wa de, seng ang ai de. Ning re masha hpan. Rai gaw, dai na anhte grup kaw lawm ai kanu kawa ni, mungga ga baw malet mahprang manam rai ga ai. Ndai gaw, makam hta tsap nna dai ni nang hpe ngai hpe shadum taw nga ai, moi na wa magang mat ai ni a makam, dai gaw kadai gaw kadai hpa baw hte seng na me, dai ni anhte hpe makam hkring htawng tawn da ya ngu ai. Ngai hpang ngai anhte hti mat wa hkying aten ladaw hta, ndai daw kaba 11, ndai mahkra hta yawng lawm taw nga. Dai na anhte mungga chyawm madat lu na matu, moi na makam hta tek ai ni gaw, zingri zingrat hkrum nna, mare hkan e n mai nga mat, hprawng hkawm ra mat, yen hkawm ra mat, laban rai sai nga jang e mung, nawku n mai ku mat rai na, hka kaw shada da matsing masat galaw hkat na nga sumla shayawng dat, dai gaw, gade nta ngu ai laika majaw kasha ka bang nna, grau na gaw kanu num ni hka sa let, hka ja ai zawn zawn, moi na sape ni a hpang e grai Hkristan ni hpe, makam hta tsap ai ni hpe dihkra manu mana zingri zingrat ai prat hta, dai hku na makam lam hta e kata kaw wa hkrung ai wenyi kasha tai ni, laban rai sai nga jang, n nga lu na me, dai hku nna shanhte masat tawn ai, dai gaw, ngai hte ngai tingkye ta ngu ga le i, gara nta kaw nawku ga, nga na, ndai hku na me nawku lai wa makam gaw, ya dai ni, anhte a ten, grai nan pyaw ai, chyeju ladaw, dai ni, manu mana wang lu wang lang rai nna, anhte nga taw, ning re matu mara, ning re kashu kasha ni anhte rai kataw nga ai. Dai majaw, dai na anhte rau bai chyawm myit yu na lam gaw, ya myit na ga baw lawm ai hte maren, anhte gaw manam re ai, malet mahprang manam. Manam nga sai nga jang, hkrun lam gade mi hkawm hkawm, gade mi galu galu, bungli jin ai nga jang, tinang a dum nta de wa re rai nga. Dai majaw, Karai Kasang a masha, Israela masha ni, dai ni shanhte Egutu mungdan mayam prat kaw na Mawshe shanhte hpe woi wa, Mawshe hpe lam woi ya tek ya gaw Karai Kasang. Dai majaw Karai Kasang gaw tsun ai, shani rai jang, sumwi shadaw, shana rai jang, wan shadaw hte, du ai shara gaw sumwi shadaw hkring sai nga jang, ginsum gap rawng mu. Dai ginsum gap rawng na me, galoi sumwi shadaw shamu wa na hpe maja, maja na nga na sumwi shadaw shamu ai hte rau, kalang lata de gun la na me matut na bai hkawm. Hpa majaw, nanhte a bandung, nanhte du ra ai lagat ntsin nga chyu ing ai lui ai Hkanan mungdan ngu ai re, n dang du ai re majaw gaw, malet nhprang manam tai nna hkawm nga madai, nga nna, dai ni Mawshe wa, Karai Kasang e matsun ai ga hpe Israela masha ni hpe tsun ai, dai majaw shanhte galoi mung maja ai. Dai ni na anhte prat hta ahkying aten ladaw hta gaw, Chyoi pra Wenyi anhte hpe, nang ngai Yesu hpe lu ai myit hkut ai rai jang, na myit masin kata gaw mada gaw n mu, anhte nbung bung ai hpe mu gaw n mu, magra gaw n mai tim, nbung bung ai ngu hpe hkam sha taw nga hpa, anhte wenyi hta shangai sai nga sa i nga jang e mu, le Chyoi pra Wenyi, nang hpe ngai hpe lam woi ningshawng tai ya taw nga ahkying aten ladaw hta e, dai ni anhte Nawku hpung hku na mung chyeju tara hpang sum maga hta anhte tsap taw nga hkying ai dan ladaw hta htam gaw, grau na manam re ngu hpe grai myit dum shangun ai. Dai ni anhte mungkan e shiga madat yu ga. Anhte mungkan mung anhte lata lahpan gaw sha rawng mat sai. Ngu mayu gaw, anhte yawng nang ngai lang taw nga hpung ndai gaw, mungkan hte gaw hpa baw byin ai. Dai ni anhte shiga she madat ga law, yup raw dai kaw na she hpaw na madat ga nga jang, hpa bungli galaw sha de mung n nga. Anhte Karai Kasang a kasha ni re nga jang, mungga hti dan mung n nga she. Hpa majaw, mungkan ndai wa, anhte hpe manam, malet mahprang manam re ngu hpe, madi madun na me, wora mung madat na zawn nga, ndai mung galaw mayu na zawn nga, wora kaw she sa na zawn nga, anhte a grai yak hkak byin taw nga ahkying aten daw re ai ngu hpe, kanu kawa ni dana, ngai hte rau rai nna, chyawm myit dum ga, manam gaw tinang a bungli jin jang wa nta de, dai hte maren anhte mung nawku hpung hpe zing la na ndai wa, dai ni la taw. Israela masha ni hkrun lam hkawm ai, shanhte a lagan tsin nga chyu ing ai lu, dai ni na Israela ga re n du yang, shanhte hkrun lam hpe yu ai ten hta, mayam prat kaw nna 430 ning yam ai kaw nna, Karai Kasang a ahkying aten ladaw du myihtoi kaba ni hpe tau hkrau nna shaga shangun re ai aten tu ai hte rau, Mawshe wa Karai Kasang shaw jai lang dat ai wa woi wa ten hta, nawng hkyeng rap ai kanu kawa ni, nawng hkyeng rap ai ten hta, anhte chye taw nga, rai gaw, gara hku rap ma ta nga sai nga jang e, Mawshe wa lang ai sumdoi, ndai sumdoi gaw shi hpa baw di ta sagu rem ai. Taw katsa Yehtaru wa na sagu rem ai ten hta, daw hkrawng dai. Sagu ni le hkaraw de hkrat wa jang e mahkai la, kaga de na jang shi wa asak matsat shi rai mat wa sai re nga gaw, shi matu manang shut ai. Dai zawn na, Karai Kasang Mawshe wa, Israela masha ni hpe woi wa ten hta, ya mi yat tsun ai nawng hkyeng rap na re nga jang, dai na lata gaw sumdoi lawm ai n re, re, dai hpe tawn dat u nga. Madat mara hte rau tawn dat ai hte rau, kalang lata hka hpe hkarang shatai kau dat ya gaw Karai Kasang hte re. Dai ni mahkra mung, dai ni makam hte anhte hpe chye na n-gun jaw taw, shangun taw nga. Lama wa dai kaw n lai yang, mayam prat kaw na pru wa nga timung, nawng hkyeng dai kaw dau taw nna, Israel, Hkanan nga chyu ing ai lwi de n mai rawt pru wa. Madat mara majaw dai kaw kalang lata Karai Kasang galaw dat ai mauhpa hkarang byin taw nga kaw hkawm na rai wa re ai ten, shanhte ngut ai hte rau, lai ai hte rau, kalang da hka mahkra bai dum pruk mat ai u, Egutu masha ni pyi hte lup si n re. Dai kaw na bai matut na hkawm ai hkrun lam hta, Karai Kasang grai tsun ai hte maren manam rai madai ngu nna, galoi mung shanhte hpe shadum ai, shanhte ma maja. Ngaw dan e hkawm ai ten hta e lu na sha na hka ra jang hka jaw, u shan sha mayu jang u prang jahkrat ya, amawk sha mayu nga jang mana mawk jahkrat ya. Ndai zawn na Karai Kasang shanhte hpe lakawn ai le, htawt ra gaw Yawdan hka bai wa rap ai rai nga. Yawdan hka rap ai ten hta Mawshe wa n lawm sai, Yawshu woi awn na wora hkran de rap mat wa ten hta she shanhte a ga ndat kaw du mat wa re rai nga. Dai hte maren, dana anhte mung, anhte a na bandung ngu na gaw, nawku hpung hpe zing la na ngu, dai hpe la taw nga re. Ya dai ni nkau mi gaw, nawku hpung n ra ai, nga mung rai nga sai, kanu kawa ni. Dai ni nkau mi gaw, hkye hkrang la hkrum yang rai sai law, nga bawk ni rai nga. Nawku hpung masha dai ngan na nawku jawng n kam sa mung, dai ni htep rap. Dai ni mungkan ntsa gaw, dai majaw Yesu tsun ai, nli kat ai wa hkaw na pa gaw sa kat. Kat ngut ai hte rau shana ai jang, ntsa daw na bai kat. Lahkawng ma tu taw nga e. Dai yang e gaw, dai hkaw na galaw ai ni gaw, Madu e, taw ya lahkawng kat ai gaw, langai mi kat ai ya ndai mung tsing hte hpawn kayau kaya rai nga, gara hku di na nga rai sai, nga u ga, matep malep rai na me, tu mu ga, hpang jahtum e, ndai hpe lata la kaw na re, ndai tsing hpe nam wan de tawk di kau dat na re nga hpa. Dai ni anhte mung, malet mahprang manam hkrai gaw rai taw nga rai tim, nang ngai kaja wa chyoi pra wenyi shanu ai asak hkrung ai hkrun lam hta tsap a ni? Nawku hpung hpe zing la na she nga lu kanu kawa ni, Marai langai hkrai dinghkrai hku na zing la na n nga lu. Dai majaw, nawku hpung hpe zing la na ahkying aten ai daw hta, mungkan kaw byin ai mabyin hte ya, anhte nga pra taw nga, ndai kaw mung hpe yu ga. Lani mi lai na aten grai yang mat wa sai. Shat ma lahkawng sha na, lu sha na grai yang mat wa sai. Dum nta ngu na mung manu mana, anhte hpyen yen yen ai mung dik hkra na wa jang e gaw, gap rawng na mung n nga wa, sha na mung n nga wa, ndai ni mahkra hpe dai ni Karai Kasang a mungga hta rawng taw nga wa, anhte shinggyim masha ni wa hkan shadik taw nga e. Dai shadik taw nga shinggyim masha ni wa malet nhprang manam re ngu hpe n dum ai mung lanlak, lu ai wa gaw lu tik tik, n lu wa gaw n lu hku na jam jau tik tik. Rai gaw, hpa mi nga timung, hpang jahtum ai gaw, hpri sharaw wa gaw hpri hpe gang na, Yesu mung shi nawku hpung zing ai ten hta, wenyi hta shangai ni hte ntsa de lung wa na, grai grai ngan ai na mungkan ntsa kaw pyaw taw nga ai myi ta zu, kun hku nta masha ni, wenyi hta n shangai lam ma rai sa i nga jang e, malam, sak hkrung nga, grai grai ngan ai na lu lawm ai, grai grai ngan ai na mai dum nta hkyik hkang mai hkan e rawng ai, ayang ahkang matsan mayan e na hpun pawt hkan e, gyem rawng taw re kaw na hkawt nga shang ai mahkra, mahtai pru na manu mana ni dik sai. Hpa majaw, anhte gaw malet mahprang manam rai taw nga, anhte nga na shara, dai hte du wa ra. Dai majaw, dai na hpang jahtum hku na kanu kawa ni, nye asak hkrun lam, na asak hkrun lam hta sawn la yu ga, manam hpe re lu. Ndai gaw, grai ngan ai na hkyik hkawm ai mungkan kaw nga pyaw taw nna me, nang kaw kre bawk n re. Masha gaw nsa hkrawng na hte rau makam lam lahkawng hta re ngai mi hpa baw ta? Moi ga shaka dingsa ten myihtoi kaba kaji kaw nna me sa wa na re ai. Anhte kaji kawa shut ai, Adam Ewa shut ai aten hta, Karai Kasang shan hpyi labu shabu ya dai Yesu ngu nna shingnip madun ai wa sa wa. Ndai zawn nga na matut manoi shaga ai myihtoi ni shaga lai wa ai, dai ni na ten hta, dai myihtoi ga ni hkum tsup nna, nang hte ngai hte, nawku hpung kata kaw shang lawm ai rau shang lawm ai, nawku hpung mying mi nbung tim, kaja wa Yesu e lu ai ni rai sa i nga jang, manam hkrun lam hkawm timung, anhte gaw ntsa de wa nna, malet mahprang manam kaw na ntsa de wa nna, grai ni wa sai, kanu kawa ni. Anhte Myen mung hta gaw, ya na mungdan a masa, kanu kawa ni grai chye ai. Yawng anhte hkam sha taw nga re, hpa gaw hpa byin mat wa sai re mung n chye. Mare wa mung n mai wa, hkawm mung n mai wa, hpa mung n mai wa, ga mung manu mana dut dang mat wa ahkying aten ai daw re hpe myit dum jang, mu jang, aw, anhte gaw nang kaw nga bawk masha n re ai, kasa Pawlu tsun ai, anhte buga n re lu nga na, Hpilipi hpung masha ni tsun ai hpa, anhte mung dai hte maren sha re ai. Dai majaw gaw, dai na hpang jahtum hku nna, malet mahprang manam re ngu hpe nang dum u, ngai dum nga nngai. Manam gaw manam hpa re ai. Dai majaw anhte gaw ntsa na garai hte seng ai re majaw, htaw de nga shara galaw na, ngut jang ngai nga de nanhte hpe woi zing la na, ndai ga sadi ndai gaw, lamu hte aga mi lai mat tim nye ga n lai ai. Dai ni Yesu tsun ai ga, Yesai wa n-gup hku na jai lang hkam nna, ngai shangun dat ai matsun ga ni ngai hpang de kaman n htang ai lu nga, dai ni grai dik taw nga kanu kawa ni, lam magup hku na dik taw nga, sumpraw sinna dingdung dingda mahkra dik taw nga ahkying aten ladaw hta, manam hkrun lam hkawm ai, nang kadai hte hkawm ngan ta? Madu Yesu hte rau hkawm ngan ni? Dai na sa i nga jang, nang lu lawm ai lam, nang shan dat ai ngai ngai hte nang hkawm ngan ni myit yu ga, ngu nna ga saw let hpungdim tawn ai, Karai Kasang shaman ya u ga. Amen. Grai chyeju kaba sai law, dai na mungga hte pring chyen sakse hkam gun jaw ya ai sara kaba hte nta masha yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na grau htum ai shaman chyeju hkam na u ga law. Amen. Amen. Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hte anhte grup dum nta sagu hpung masha ni hpe woi shadum jahprang la sai, tsawra hkungga anhte sara kaba Labya Lasing hpe grai chyeju kaba sai law.